Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Today I want to TN to I think ndangoma mankhwala nde koma zikuteka. Mzikuteka. I think mutasokuona kuti dziulodzana nde mawu amene akumvekera yayi ndithu ambuye wabwino. Thanks for your prayers. Manso best wishes. Ndi pakadali pano tikambirana zokhuzana ndi Russia manso Ukraine manso America. Pakadali pano the latest news ndiona kuti Zelensky wafika ku America. Ndi pamene wafika ku America komanso akuoneka kuti Zelensky ali pa teno kuti ali mu hot soup, ali pa mpani kwambiri komanso zinthu madzi afika nkhosi kapena kuti achita katondo. Pamene Russia ikunena kuti it's fine mutha kukambirana mamiting ano komano kwa ifeyo nzonena kuti dera la Donbass limene ndithu likhale lathu and ifeyo titenga ndithu limene lalo ndithu. Then chimene chingachitike mukatipatsa zimene zozo mukatipatsa Donbass komanso Kherson, Zaporizhia amene madera amene Putin watenga ngakhale kuti sana palibe full control komabe asilikali ndithu ali mene momwe ndithu madera amenewo. Nde especially mu Donbass momwe ndimene akukamina kwambiri kuti mmene ndithu akuyenera kutenga dera limene lili likuyenera kukhala la Russia. Komano why? Nkhani ndionena kuti mmene munthu muli koe komanso muli sogolereso komanso ndi site imene muli muli zinthu za natural resources, zinthu za chilengedwe chuma cha munthaka cha mulengedwe cha chilengedwe chimene magolide komanso akunena kuti ngati zitakhala kuti Russia itenge dera limene lili then Ukraine ikhale to isauka komanso isawaso kodali aso chifukwa even energy ma industrial for the industrial region madera ndikudera kumene kumakhala makampani chani zambiri nde dera limene lili ndilofuna kwambiri ku dziko la Ukraine. Nde Russia ikangotenga dera limene lili ndikuti zivuta. Anyway, iyo ndi condition ya Russia kupereka ku dziko la Ukraine komanso kuauza America kumuza Trump uyu kuona kuti akulu ngati mufuna nkhondo iyi ithe ma conditions athu ndi amenewo. Ndiye chinanso chimene tikuyenera kudziwa kwambiri nchonena kuti iwo akuona kuti tipanga freeze panopa. It's been a week ku Ukraine sikunapangidwa attack imene yonse panopa chifukwa cha mamiting amene timaona akuchitikawo. Komano akunena kuti ngati kuti zitakhala kuti eniyo mwavomera kuti ife titenga Donbass ndi madera enawo ndiye kuti ifeyo tipanga freeze our military actions. Ndiye kuti kapena kuti matiyani what the operations nde ifeyo tipa mukangoti mwavomera ndati ifeyo ataki wasapitilire yayi koma ataki imira kutiko imira malire momwe basi ndiye kuti zikhala pompo. Komabe still zikuoneka kuonena kuti Zelensky akukayikirabe kuti izizi zikhoza kukhala kuti zabodzabe chifukwa akuona zoti Putin wanaphwanya munthu malamulo angapo malamulo ambiri pa nkhondo imeneyi. Ndi akuona zoti sakuona zoti zimene zikhoza kutheka komanso akangopereka Donbass kungopereka madera amene atengedwawo ndi kuti zimpasa Putin mphamvu komanso zimpasanso kufira kuti iyeyo iyene ndi madala iyene ndwa finye weniweni like madala kwambiri zimene zipasa energy imeneyo. Nde posafuna kumpasa mphamvu zimene zozo pakufuna zoti iwo akuti sarani sapereka. Nde funso ndikumati nanga Trump pa nkhani imeneyi iyeyo akutipo chani. Yes, obvious mwachidziwikire Trump akuti yes, no problem, Russia ikuyenera kutenga madera amenewa a Donbass zimene zikupangitsa kunena kuti Ukraine ikhale mu msuzi
wa moto like ukanika kuti ndipo kuti panga bwanji chifukwa Trump ndi amenenso akuvomeranso komanso akupusha kuti chabwino basi it's fine komanso akufuna mpange force Zelensky kuti apange asaine deal kumeneko kuti yes ase basi give mwamba nde amene ukhoza kugiva okay nde lero kunali ndithu kuyankhula ndi mmodzi mwa ama members of parliament aku Ukraine dzina lake Farodia amene wanenesa kuti ifeyo anafosedwa kusolana kuti ukumva bwanji how do you okay what do you expect to happen ukuyembekezera kuti chichike njani pa meeting imene Zelensky akukomana ndi Trump iyeyo wanena kuti I hope kuti choyambira I hope kuti zisapangise kuti nkhondo iyi ipitilire like zisautse nkhondo kwambiri. Why is it so kuti zisautse nkhondo kwambiri? Chifukwa chotena kuti akudzoza kuti pali situation sili bwino like pali kubampana pali crash yaikulu kwambiri chifukwa uyu zimene akufuna uyu sakufuna uyu zimene akufuna uyu sakufuna ndiyebe iyeyo nzima amene MP amene anayankhula kuona kuti choyambirira nchonena kuti Zelensky sangavomere zimene zonse chifukwa Zelensky akuyenera kudikira akuyenera kuti atenge mphamvu kuchokera kwa anthu amene amuuze kuti ase vomera kapena ayi nde anthu sakufuna ndipo anthu sangavomere no matter what anthu sangavomere anthu aku Ukraine sangavomere zimene zonse chifukwa kungoti iye Zelensky wavomeranso akakhalaso kuti akapera kwa akakhalaso ali m'madzi anthu akampanga akamuziti wende ndi chisiro kwambiri wende opusa kwambiri chifukwa region imeneyo Donbas kuti kuyamba apa sidera wamba yayi koma ndi dera limene kuli kolemera ndi natural resources chuma chachilengedwe zinthu za munthakazi zili kutiko zili kumenekoko ndi even so energy za magetsi zizize za Ukraine yonse likulu lake lili kuti kumeneko kunkula kumenekoko ndiye kumeneko kupeza kulandidwe ndoriwo magetsi awo azitopangidwa control unless atasintha angasintha akumanga sintha bwanji chifukwa kumeneko ndi kumene kuli zinthu zachilengedwe chinako chanchana zambirimbiri anyway nde iyo ndi nkhani imene ili ku dziko la Ukraine Russia komanso America ndi tione kuti kodi nanga meeting imeneyi iphula zotani ili basa zotsatira zotani pamene Trump akunena kuti no it's fine vomera pamene Russia ikunena kuti no ifetu nkhondo isitha pokhapokha mupange zimene zonso muyimike manja mwamba otherwise operation yathu ikupitirira mpakana tikafika tilanda Ukraine yonse pamenepo what's next zotsatira zake zikhala zotani kodi zimenezi zibutsa nkhondo yayikulu nkhondo ya dziko lonse lapansi kama chingachitika njani. By the way nimafuna muone kuti pali chinthu chimodzi chimene anthu especially ngati aku Ukraine komanso ena onse chimene sakupanga understand chimene mungapanga understand kwambiri pa nkhondo imeneyi ndichotena kuti Putin paikha ndi tena kuti Trump paikha akamona Putin samamuona ngati mmene mumamuonera inuyo right samamuona ngati mmene mumamuonera kuti atha kumpanga control so easily no. Trump akamona Putin akamuona zoti ndi begin zake you understand mutha kuona the way emene amulandilira Putin the way emene amulandilira Zelensky Zelensky kubwera osakamuchingamira koma sana kamuchingamira yayi koma kumpeza kumene koko kumpeza Trump kumene aliko choyambirira chimene chocho. Number 2 mutha kuona kuti meeting yoyambirira imene Zelensky anali ndi Trump
chinachitika nchani. Remember tinakupasani video pano imene even amuyankhula ngati I'm telling you stop, this is because of you. Remember anali pa meeting anakhala choncho ndikumamuyankhula makhala like it was like a show, you understand, like umakangana like umamuza kuti khala chita ndikuuza pene ndikuuzaze and Zelensky amakanga ndafuna kulira choncho, right? Therefore zimene ndikufuna ndikupasa ndi picture ina yake ono zoti pakati pa president awiri awo, right? Trump samaona mmene ife timaonera muchaya, ma Trump akamamuona amunozoti awasanenda big muone amene amapanga dominate ndi ndani mu ulendo uwu atabweramo. Trump nanabwera basi and sanalole kuti even Putin apangode humiliated, no, right? Mafunso nje mafunso mwe uchepa komanso and like amene ali in control anali Putin. Anyway, nkhani ndimene mafano Mungu siyanesa kuti anthu awiri amene wawa anthu mmene tikuonera komanso mmene akuonera Trump akamuona Putin akamumona ngati chani, right? Hey, muthu anoza kuti pali kusiyana pali kusiyana papa ngakhale kuti ena algina MP wa ku Ukraine amene amayankhula lero amene kuti yayi tikufuna kuti USA imuonese Putin pasi imulange chanchana mbiri komano siziti zophweka ngati mmene iyeyo akuganiziramo. Ngati funa po Trump akuvomereza kuti basi Putin basi bentenga malo enawo chanchane, that means there's something else there. And that is, yeah. Okay, anything though in the next video. Yes, I think next video T long. So guys, thank you so much. Malawian cameras.